Meine Frau fragt mich ja schon immer im Laufe der Woche, was wirst du am Sonntag predigen? Mi esposa me preguntó durante la semana, mira, ¿sobre qué vas a predicar? Wenn sie mich das Montag oder Dienstag fragt, sage ich, es ist doch noch nicht Sonnabend. Y me pregunta el lunes o el martes y yo digo, mira, todavía no es domingo por la tarde. Aber in dieser Woche ist was Eigenartiges passiert. Pero esta semana pasó algo maravilloso. Sie hat auch wieder gefragt. Ella me preguntó. Dann habe ich gesagt, ich weiß noch nicht genau. Y yo le dije, mira, no sé exactamente. Und am anderen Tag habe ich gesagt, ich kann es dir jetzt sagen. Am anderen Tag habe ich dann gesagt, ich weiß es jetzt. Y al día siguiente le dije, mira, ya sé de qué se trata. Hier ist nämlich so im Nachdenken über ein Thema für heute ein einziges Bibelwort so durch den Kopf geschossen. Y entonces, cuando yo estaba como en ese proceso de reflexión sobre sobre qué iba a predicar, vino un verso de la Biblia en mi cabeza. Dieses Bibelwort steht in Matthäus 6, Vers 33. Y esa palabra está en Mateo, en el capítulo 6, versículo 33. Habt ihr eine Idee, was da stehen könnte? ¿Y tienen alguno de ustedes idea de qué está allí? Also es ist nicht schlimm, wenn ihr es nicht wisst, nicht? Also. Yo veo en su cara, tal vez si bien saben. Ja, also, darf ich euch das sagen? ¿Les puedo decir? Da steht also, trachtet zuerst nach dem Reich Gottes und nach seiner Gerechtigkeit, so wird euch alles andere zufallen. Mas buscar primeramente el reino de Dios y su justicia, y todas estas cosas os serán añadidas. Ich habe es ja mal nachgelesen in einer moderneren Übersetzung. Yo estuve leyendo una traducción moderna. Und der Ton ist immer der gleiche, auch wenn sich manche Worte ändern. Y el tono siempre es el mismo, a pesar de que algunas palabras cambian. Euch soll es zuerst Gottes Reich und Gottes Gerechtigkeit gehen. Y hoy se trata primeramente de buscar el reino de Dios y su justicia. Dann wird euch das Übrige dazugegeben. Y todo lo demás les será dado. Ja, also das Wort soll heute so in der Mitte stehen. Y hoy, la palabra de hoy, esta palabra es lo que va a estar en el medio hoy. Vielleicht ein paar Vorbemerkungen. Y tal vez hay cosas que vamos a nombrar. Dieses Wort steht ja in der Mitte der Bergpredigt. Y esta palabra está en el medio del Sermón de la Montaña. Bergpredigt Matthäus 5 bis 7, wenn ihr mal so schaut. Da ist diese Bergpredigt geschrieben. Si ustedes ven la prédica en la montaña, ustedes van a ver que está entre los capítulos 5 y 7 de Mateo. Und dieses Wort, das steht so in der Mitte dieser Predigt. Esa palabra está en el medio de la prédica. Interessant ist auch, wie diese Predigt von Jesus beginnt. Y lo interesante es cómo comienza Jesús esa palabra. Eigentlich beginnt noch nicht wirklich die Predigt, sondern die Vorbereitung. No como comienza las palabras con las que comienza la prédica, sino cómo fue la preparación. Es heißt, dass Jesus die Volksmenge gesehen hat. Se trata de que Jesús primeramente vio a una cantidad de personas frente a él. Und dass auf einen Berg gestiegen. Y entonces él decidió subir una montaña. Hat sich hingesetzt. Él se sentó. Und da in dem Augenblick traten seine Jünger zu ihm. Y en algún momento vinieron sus discípulos hacia él. Und dann heißt es, und er lehrte sie. Y entonces dice que él les enseñaba. Also interessant, da waren also zwei Gruppen. Interesante es que habían dos grupos. Die große Volksmenge, la gran cantidad de personas die einfach Jesus aufgesucht haben. Que sencillamente buscaron a Jesús. Und der kleine Kreis der Jünger, y el pequeño círculo de discípulos, die sich um Jesus gesetzt haben. Que se sentaron cerca de Jesús. Und Jesus wendet sich dieser kleinen Gruppe zu. Y Jesús se dirigió a ese pequeño grupo. Natürlich durften die anderen mit zuhören. Naturalmente los demás podían también escuchar. Also aber die Bergpredigt, müssen wir uns mal so vor Augen halten, war zunächst für seine Jünger. Nosotros tenemos que mantener siempre presente que esta prédica de la montaña fue primero para sus discípulos. Und man muss es auch so sagen, die Bergpredigt, das was Jesus dort sagt, ist heute für die Gemeinde. Y hoy podemos decir que las palabras que dijo Jesús fueron realmente dirigidas para nosotros, para la iglesia. Wenn du jetzt hier rausgehst und du würdest jemanden treffen, der kein Christ ist, Cuando tú estás afuera y te consigues con alguien que no es cristiano, und du wirst ihm sagen, trachte zuerst nach dem Reich Gottes und nach seiner Gerechtigkeit. Tú no le dices, mira, esfuérzate por encontrar el reino de Dios y su justicia. Das ist doch Polizei, nicht? Entonces ellos van a pensar, son la policía. Also das ist ein Wort für die Gemeinde. No, esa es una palabra para la iglesia. Am Ende der Bergpredigt muss ich jetzt auch noch sagen, Al final de la prédica de la montaña, debo decirles, da steht geschrieben,
está escrito. Und zwar was die Reaktion der Volksmassen gewesen ist. ¿Cuál fue la reacción de ese montón de personas? Eigenartigerweise nicht so sehr die Reaktion der Jünger, sondern die der Volksmassen. O sea, no nos hablan de la reacción de los discípulos, sino de la reacción de la masa de personas. Sie hatten ja Jesus zugehört. Ellos escucharon atentamente a Jesús. Und das heißt, sie erschraken. Y eso quiere decir que ellos se asustaron, se escandalizaron. Sie waren in ihrem Herzen wirklich echt betroffen. Ellos se sintieron realmente tocados en su corazón. Und die Frage, warum? Y la pregunta, ¿por qué? Nun, die Pharisäer und Schriftgelehrten haben ja auch gepredigt. Porque también los fariseos y los maestros de la ley habían predicado también. Und da waren sie eher weniger beeindruckt. Y ellos no lograron esa impresión. Aber Jesus redet zu ihnen. Pero Jesús habló hacia ellos. Und sie waren beeindruckt, sie waren in ihrem Herzen berührt, Pero ellos fueron impresionados, ellos fueron tocados en su corazón. weil Jesus mit Vollmacht redete. Porque Jesús habló con autoridad. Sie waren autorisiert. Er war autorisiert vom Vater und deshalb hat er ihre Herzen getroffen. Él fue autorizado por el Padre y por eso él pudo tocar su corazón. So, nun kommen wir zu dem Wort Matthäus 6, Vers 33. Y entonces vamos a la palabra en Mateo 6:33. Trachte zuerst nach dem Reich Gottes. Esfuérzate por el reino de Dios. Wenn man diesen Vers im Zusammenhang mit diesem gesamten Kapitel 6 betrachtet, Si nosotros vemos esa frase y lo vemos en conjunto con todo el capítulo 6, dann stellen wir fest, dass Jesus sich mit der Frage oder mit den Fragen beschäftigt, was ist das Wichtigste in meinem Leben? nos damos cuenta de que Jesús se ocupó de escribir qué era lo más importante en la vida. Wie sind die Prioritäten geordnet? ¿Cómo son ordenadas las prioridades? Wie sind sie geordnet, damit ich ein erfülltes Leben habe? ¿Cómo pueden organizarse para que yo pueda tener una vida completa, o sea, una vida que esté llena? Was ist meine Bestimmung, meine Berufung? ¿Cuál es mi llamado? ¿Cuál es mi determinación? Und diese Fragen, die brauchen Antworten. Y esas preguntas necesitan una respuesta. Weil so wie wir unsere Bestimmung, unsere Berufung leben, hat das Auswirkungen nicht nur für dieses Leben, sondern bis hinein in die Ewigkeit. Como nosotros vivimos nuestra determinación, igualmente nuestro llamado, eso tiene una acción inmediata no solo en nuestra vida actual, sino también en la eternidad. Also wir merken, dass Jesus dort, als er zu seinen Jüngern geredet hat und das Volk zugehört hat, nicht einfach nur ein paar theoretische Lehrsätze gesagt hat. Nosotros podemos darnos cuenta de que cuando Jesucristo habló, no fue lo que le dijo a sus discípulos y también lo que le dijo a las demás personas. Er hat nicht nur ein paar Lehrsätze formuliert, Él no solamente les dijo un par de palabras, sondern es ging ihm um die praktische Seite ihrer Lebensgestaltung. sino que se trataba de cómo debían organizar ellos su vida práctica. Also wir können ja allerhand Wissen in unserem Kopf, Nosotros no podemos tener todos los conocimientos en nuestra cabeza. viele Theorien haben Tenemos a veces mucha teoría und die mögen alle auch ganz interessant sein. y muchos entienden que eso es muy interesante. Aber das wirklich Wichtige ist, wie lebst du? Pero lo más importante es cómo tú vives. Eine kleine Zwischenfrage. Y le voy a hacer una pregunta entre tanto. Kennt ihr die Parole des jetzigen amerikanischen Präsidenten? ¿Conocen ustedes el lema del presidente actual de los Estados Unidos? Die hat er auf sein Basecap gedruckt. ¿Vivir? Die hat er auf seine Mütze gedruckt. Él incluso lo imprimió en su cachucha, en su gorra. Was steht da drauf? ¿Qué está ahí escrito? America first. América primero. Nee, America first. Und ich habe so gedacht, als ich das gelesen habe oder darüber nachgedacht habe, Y cuando yo leí eso, pensé, eigentlich macht er das nicht schlecht. yo digo, él no lo hace malo, no lo hace mal. Der hat zwei Worte En dos palabras, und er schießt sein Volk auf diese Parole ein. él sencillamente lo envió a su pueblo ese lema.
das Wichtigste ist Amerika. Lo primero o lo importante es América. Und da habe ich so gedacht, von dem kann ich lernen. Y yo pensé, wow, nosotros podemos aprender de él. Aber nicht was Amerika anbetrifft. No, pero no lo que tiene que ver con América. Wir denken ja heute darüber nach, was die wichtigste Frage oder die wichtigste Aussage für unser Leben ist. Sino que ahorita nosotros estamos pensando qué es lo más importante, en la pregunta de qué es lo más importante en nuestra vida. Was ist unsere Bestimmung? ¿Cuál es nuestra determinación? Und da habe ich so gedacht, man könnte ja formulieren, Gottes Reich zuerst. Entonces yo pensé, bueno, nosotros lo que podemos pensar o lo podemos nombrar de esta manera, el reino de Dios primero. Oder auch Jesus primero. Oder Jesus zuerst. Trachtet zuerst nach dem Reich Gottes. O sea, dirigirse primero al reino de Dios. Also, Reich Gottes zuerst, Jesus zuerst. O sea, el reino de Dios primero, Jesús primero. Das war die Einleitung. Eso fue como la introducción. Jetzt kommen noch 3 Punkte. Ahora tenemos 3 puntos. Könnt ihr noch? Están todos listos. Also, erster Punkt, die Realität unseres Lebens. El primer punto es la realidad de nuestra vida. Jesus hat bei seinem Volk, bei den Menschen, die um ihn saßen, eine Beobachtung gemacht. Jesucristo hizo como, para esa gente que estaba sentada cerca de él, él hizo como una observación. Und auf diese Beobachtung hin ist dieses ganze 6. Kapitel ausgerichtet. Y para esa observación se trata es de lo que se trata ese 6. capítulo. Jesus hat bei seinen Leuten gesehen, dass es viel zu sorgen gegeben hat. Y él pudo ver en toda esa gente que había muchas preocupaciones en ellos. Sie haben sich um Essen und Trinken gesorgt. Ellos querían comida y también querían bebidas, Um ihre Kleidung, sus vestidos, Wohnung, Haus, casa, Arbeit, trabajo, um die Kinder, niños, dass die Kinder den richtigen Ehepartner bekommen. que los niños tengan el marido o la esposa correcta. Das war ja damals auch alles gar nicht so einfach. En ese tiempo no era tan fácil. Heute treffen sich manchmal 2 und die sagen, na, wie wär's mit uns beiden? Y muchas veces se encuentran 2 personas hoy y dicen, mira, vamos a estar juntos. Ja. Morgen sind sie dann meistens wieder auseinander. Y después al día siguiente Ja, sencillamente das se ist doch, separan. das ist doch die traurige Realität. Esa es la realidad, esa es nuestra triste realidad. Wisst ihr, damals war das alles ein bisschen anstrengender. En ese tiempo era todo más difícil, más estricto. Zumindest auch für die Eltern und ja, Nosotros, bueno, los padres tenían que... musste gespart werden, um den Brautpreis zu bezahlen. Entonces los padres tenían que ahorrar mucho dinero para después pagar el precio de la novia. Also da musste man schon so ein bisschen die Sachen zusammenhalten. Y entonces, bueno, tenían que tener todo como junto, pues. Ja, und man hat sich gesorgt und gesorgt. Entonces tenían que siempre estar como en siempre tenían como muchas preocupaciones. Und ich glaube, damals hat man auch schon vorgesorgt für schwierige Zeiten. Y entonces también en ese tiempo tenían que prever para tiempos difíciles. Und ich habe mich so daran erinnert, an so Bibeltexte, die ich gelesen habe, dass die Leute damals eben auch geguckt haben, dass sie auch ein bisschen Spaß in ihrem Leben hatten. Y también he leído en algunos pasajes de la Biblia que las personas tenían que también preocuparse o ocuparse de tener un poco de diversión en su vida. Wir haben ja heute manchmal so den Eindruck, dass wir in einer Spaßgesellschaft leben. Nosotros tenemos la impresión el día de hoy de que nosotros vivimos en una sociedad como de diversión. Aber so ordentlich gefeiert haben sie damals auch. Pero también ellos se celebraban ordenadamente. Wenn eine Hochzeit war, dann ging das vielleicht mal die ganze Woche. Cuando alguien se casaba, ellos celebraban una semana completa. Manchmal schaffen wir das ja schon beim Geburtstag. Also, Nosotros no logramos algo así. Also es ging auch, wir wollten auch ihren Spaß haben. Esa palabra solamente era para divertirnos. Und Jesus hat sich das alles so angeschaut. Y Jesús pudo ver todo eso. Und er hat gesagt, euer Leben ist ja nicht anders als bei den Heiden. Y decía, nuestra vida no es muy diferente también para nuestros santos. Also dieses Sorgen, das ist einfach so bei allen Menschen drin. Y ese tipo de preocupaciones están dentro de todas las personas. Jetzt kommt der zweite Punkt. Y aquí viene el segundo punto. Der heißt, das macht den Unterschied. Y este segundo punto se llama, esto es lo que hace la diferencia. Ich habe mal so genau hingelesen und auch versucht, da so reinzuhören. Man kann sich ja auch in Bibeltexte hineinhören. Y yo he tratado de leer precisamente y también de escuchar atentamente algunas partes de la Biblia. Und ich habe mich dann so gefragt, ob Jesus den Leuten Folgendes sagen möchte.
Y yo me he preguntado si tal vez Jesucristo lo que quería decirle lo siguiente a la gente. Wollte er sagen, so darf das bei euch nicht sein? Él tal vez lo que quería decir, eso no puede ser para ustedes, no puede ser así para ustedes. Im ersten Augenblick könnte man es denken. Tal vez uno piensa eso cuando lo lee por primera vez. Aber ich sage, es gibt manchmal so Bibeltexte, da musst du hineinhören. Pero cuando hay partes de la Biblia que tú tienes que escuchar atentamente, So ganz fein horchen. escuchar muy finamente. Und dann lautet die Botschaft vielleicht ganz anders. Y entonces tal vez el mensaje suena totalmente diferente. Vielleicht wollte er damals den Männern und Frauen sagen, hey, ihr Brüder und Schwestern, so braucht das bei euch nicht sein. Y tal vez lo que él quería decirle a la gente, hermanos y hermanas, así no tiene que ser para ustedes. Versteht ihr den kleinen Unterschied? ¿Ustedes entienden esa pequeña diferencia? So darf das bei euch nicht sein. Así no puede ser para ti. Oder Leute, so muss das bei euch nicht sein. O tal vez cuando dices, así no debe ser para ti. Natürlich brauchen wir alle die Dinge unseres Lebens. Obviamente todos necesitamos las cosas de nuestra vida. Es ist gut, wenn wir Arbeit haben, Es bueno cuando tú tienes trabajo. wenn wir ausgebildet sind. Cuando ustedes tienen, se han preparado, o sea, han estudiado. Gut, wenn unsere Kinder einen Beruf lernen. Cuando nuestros hijos ya están aprendiendo un trabajo. Heute brechen viele ihre Ausbildung ab, das ist nicht gut. Muchos rompen ahorita sus aprendizajes el día de hoy y eso no está bien. Wenn man etwas beginnt, ist es immer gut durchzuhalten. Cuando uno comienza algo, es bueno que uno se mantenga en eso. Nicht? Wir brauchen die Dinge unseres Lebens wie Nahrung, Kleidung, Wohnung. Obviamente nosotros necesitamos las cosas para nuestra vida, alimento, ropa. Nicht? Und wir wollen gerne, dass unsere Familien abgesichert sind. Y obviamente nosotros queremos que nuestra familia esté segura. Ich bin gerade bei den Geschwistern in I50. Por lo menos estoy ahorita con mis hermanos en mayores de 50. Und da haben wir neulich gesprochen über Beerdigung und über Finanzen für eine Beerdigung und so weiter. Y hemos hablado sobre un entierro, sobre las finanzas para un entierro y muchas otras cosas. Das sind doch wichtige Fragen. Y son preguntas importantes. Was als damals ich junger Mann gewesen bin, Cuando yo era un hombre joven, war ja auch mal jung, nicht? todavía soy joven. Es kam die Wende, Vinieron el cambio, politische, nicht? los cambios políticos. Kam zusammen. Und ich habe dann so gehört, unsere Freikirche, Y yo escuché que nuestra iglesia libre die hat eine Sterbekasse. tenía una caja para muertos, para personas que Und dann murieron. bin ich dahin Y yo voy allá und da habe ich gesagt, möchte bei euch Mitglied werden. y yo dije, yo quiero ser un miembro de ustedes. Und seitdem mache ich heute noch, zahle ich da jeden Monat eine ganz kleine Summe ein. Y todos los meses yo pago una pequeña suma para ser miembro de ese grupo. Das war mir damals ganz wichtig. Y para mí en ese tiempo era bastante importante. Ich bin verheiratet, Yo estoy casado, ich hatte 4 kleine Kinder. tengo muchos hijos pequeños. Ich dachte, was ist, wenn du mal einen Unfall hast und tot bist? Y imagínate cuando uno muere y muere. Meine Frau kann nicht mal die Beerdigung bezahlen. Mi esposa no puede pagar más el entierro, disculpen. Ja, versteht ihr, dass es so wichtig ist, dass man auch so an manchen Stellen auch so ein bisschen vorsorgt? Y es importante que ustedes siempre se ocupen de tener como esa previsión. Also es ist schon wichtig, wenn man manche Dinge tut. Y es importante cuando uno hace algunas cosas. Aber es gibt einen Unterschied zwischen Sorge und Sorge. Sorge und Sorge. Hay una diferencia entre preocupación y preocupación. Ich kann mich einmal sorgen, nicht so, oh, wie wird das werden, aber ich brauche und ich will und ich muss haben. Cuando tú dices, ay, yo tengo que hacer tal cosa y yo tengo que resolver esto y esto otro. Aber es gibt auch so eine gesunde, im Deutschen gibt es dieses Wort Fürsorge. Y en Machen wir alemán, Gedanken jemand, für jemand. Sería como ocuparte. ya sé, pero claro. En alemán se trata, se diría como ocuparse de otra persona y cuidado. Tiene esas dos acepciones esa palabra. Prevención. Versteht ihr, was ich sagen will? ¿Sabe? ¿Entienden lo que quiero decirles? Sorge und Sorge sind zweierlei. Preocupación y prevención son dos cosas diferentes. Ich komme zurück zu Jesus. Y ahora volvemos a Jesús. Nicht? Also, ich hatte gesagt, dass
ist natürlich auch so, wir brauchen auch verschiedene Dinge. Y él dijo, bueno, sí, nosotros necesitamos muchas cosas. Und das hat Jesus auch gewusst. Man Y- braucht manche Dinge. Y Jesús era consciente de eso también, de que necesitamos cosas. Und Jesus ist ja manchmal auch über diese Grenze hinweggegangen. Y Jesús, repite. Jesus ist manchmal auch über diese Grenze, nicht über eine Linie gegangen. Muchas veces Jesús sobrepasó ese límite. Er hat gesagt, dass Menschensohn hat nicht, wo er sein Haupt hinlegen kann. Y entonces el hijo de Dios no vino simplemente para descansar. Also Jesus hat gesagt, No tiene donde poner su cabeza. ja, also Jesus hat manche Dinge auch noch so getan, wo wir sagen, oh Mensch, Jesus, wie konntest du? Entonces Jesús hizo tantas cosas que a veces uno piensa, wow, ¿cómo lo pudo hacer? Aber was wollte Jesus damals seinen Jüngern und den Leuten, die da waren, mit auf den Weg geben? Pero ¿qué fue lo que Jesucristo le quiso decir a sus discípulos? ¿Hacia dónde quería llevarlos? A sus discípulos y a las personas que estaban allí. Er wollte den Leuten sagen, schaut euch an, wie ihr die Prioritäten eures Lebens ordnet. Ustedes tienen que estar pendientes de cómo ustedes ordenan sus prioridades. Und er macht Mut. Entonces, y él se esforzó. Lasst das Reich Gottes, die Nachfolge und das heilige Leben etwas ganz Wichtiges sein. Y por eso era muy importante para ellos que ellos vivieran una vida santa, una vida limpia. Und er sagt, wenn das Reich Gottes Priorität hat, Cuando el reino de Dios tiene una prioridad, wenn eure Gedanken darauf gerichtet sind, auf Gottes Reich, cuando sus pensamientos están dirigidos al reino de Dios, und wenn ihr euch darum sorgt, ein heiliges Leben zu führen, cuando ustedes se ocupan de vivir una vida santa, und wenn ihr ausgerichtet seid, darauf den Willen Gottes zu tun, y cuando ustedes se dirigen su vida a hacer lo que es el deseo de Dios, lo que quiere Dios para ustedes, dann will ich euch auch das andere alles schenken. entonces Él querrá darles a ustedes y entregárselos, regalárselos. Ich will euch geben, was zum Leben nötig ist. Él les dará todo aquello que es necesario para su vida. Wisst ihr, an dieser Stelle habe ich ganz ehrlich gesagt so ein wenig gestoppt. Y yo en ese punto te puedo decirlo honestamente que tuve que parar. Ich habe einen ganz kurzen Augenblick gefragt, ist das immer so? Y cuando pude dar un vistazo me pregunté, ¿es siempre así? Haltet mal ganz kurz inne. Entonces trata de mantenerte un poquito allí adentro. Ich habe so an manche Menschen denken müssen in manchen Ländern, die verfolgt werden. Yo pienso en muchas personas que están en algunos países que son perseguidos. An Menschen, die nichts zu essen haben. Personas que no tienen que comer. An Christen, die Not leiden. Cristianos que pasan necesidades. Was ist die Botschaft? ¿Cuál es el mensaje? Ich glaube, die Botschaft ist, dass Jesus sagen will, dass wir dennoch unserem Vater im Himmel vertrauen dürfen. Y creo que lo que Jesús nos quiso decir con sus palabras fue que nosotros podemos darle nuestras necesidades al Padre en el cielo. Wahrscheinlich hat es jeder erlebt, Tal vez todos ya lo han experimentado in unterschiedlichem Maß. en diferentes medidas. Du hast manchmal Mangel. Tú muchas veces tienes cosas que te faltan. Du hast manchmal schwierige Situationen. Tal vez tú tienes situaciones difíciles. Du weißt manchmal nicht, wie du durchkommen sollst. Tú tal vez no sabes cómo seguir adelante. Pero Pero Abba, du darfst Jesus vertrauen. tú puedes confiar en Jesús. Du darfst dem Vater im Himmel vertrauen. Tú puedes confiar en el Padre del cielo. Er ist mit dir in deiner Lebenssituation. Él está contigo en tu situación de vida. Auch wenn du das im Moment nicht spürst, A pesar de que tú en este momento no lo puedas sentir, er ist doch da. Él, a pesar de eso, está allí. Oder wie ist das mit deinen Ängsten? ¿Qué pasa con tus miedos? Hast du manchmal Angst? ¿A veces tienes miedo? Ich habe auch manchmal Angst. Yo también a veces tengo miedo. Ich denke, wir alle kennen Angst. Y yo creo que todos ustedes y todos conocemos el miedo. Manche Menschen haben auch so Zukunftsangst. Muchas personas tienen miedos al futuro. Was wird morgen werden? ¿Cómo será mañana? Oder in 5 Jahren?
o en 5 años? Oder was wird, wenn dies oder jenes passiert? ¿Qué pasará cuando esto o aquello pase? Schauen wir unsere politische Situation auf der Welt an. Nosotros podemos ver la situación política de nuestro mundo. Nicht in Deutschland diskutiert man darum, ob man die Wehrpflicht wieder einführt. Por lo menos en Alemania se está discutiendo en este momento si se pone en práctica el servicio militar obligatorio. Ich stell dir vor, Kinder von dir, Söhne von dir, Enkelkinder von mir müssen plötzlich an die Front. Por lo menos podemos pensar en hijos o nietos tuyos o míos que tengan que estar en el frente, que sean asignados al frente. Da habe ich doch Angst, oder? Yo tengo miedo. ¿O usted? Das Wort Gottes, La palabra de Dios. Jesus ermutigt uns, Jesús nos anima. du darfst auch alle Angst bei mir abliefern. Tú puedes entregarme a mí todos tus miedos. Wenn du dich ängstest, änderst du nichts an der Situation. Cuando tú simplemente te llenas de miedo, no puedes cambiar la situación. Oder wisst ihr, da gibt es die andere Angst, dass man irgendwo zu kurz kommt. O también hay miedos de cosas que puedan pasar en poco tiempo. Alle haben sie das, nur ich nicht. Todos tienen tal y tal cosa y yo no lo tengo. Kennt ihr sowas? ¿Ustedes conocen? Dass man so ein bisschen neidisch auf den anderen guckt. Es como cuando uno ve envidiosamente a otro. Oder ich werde immer älter, ich habe noch nicht abgesichert und ich muss dies noch, jenes tun. O yo soy ya cada vez mayor y no he asegurado esto y esto. Wenn wir zu Jesus gehören, Cuando ustedes pertenecen a Jesús, dann dürfen wir entonces nosotros podemos vertrauen. confiar. Wir müssen uns nicht ängsten. Nosotros no tenemos que tener miedo. Oder dieses ganze Gebiet überhaupt der Sorgen. Y a todas esas oraciones por preocupaciones. Worum kann man sich nicht alles sorgen? Uno no, ¿por qué uno tiene que preocupar? Uno no se puede preocupar por todo. Wenn ich euch fragen würde, nennt mal eine Sache, wo wir uns sorgen können. Jeder von euch könnte mindestens eine Sache sagen. Cuando, sí, o sea, todos nosotros nos podemos preocupar por muchas cosas. Por lo menos si yo les pregunto a ustedes, por lo menos una cosa pueden nombrar cada uno de ustedes. Wisst ihr, manchmal ist es verrückt, man sorgt sich, obwohl man alles hat. Y muchas veces es loco, pero uno se preocupa a pesar de que lo tiene todo. Ich habe es hier und da schon mal erzählt, dass ich einen Freund habe, der ist inzwischen bei Jesus. Y yo aquí he contado ya que yo tengo un amigo que ahora está con Jesús. Und er hat mir mal erzählt oder uns mal erzählt, dass er bei einer sehr wohlhabenden Familie eingeladen war. Y él me dijo que él me comentó una vez que él fue invitado a una familia que vivía muy bien. Bestimmt 50 Jahre her. Hace 50 años. Und da hat er zu den Leuten gesagt, Mensch, ihr habt aber ein tolles Haus. Entonces él le dijo a esas personas, ay, pero ustedes tienen una casa muy fina. Ach, und sogar ein Auto habt ihr. Incluso ustedes tienen auto. Und ach, die Wohnungseinrichtung. Y cómo está organizada la casa es espectacular. Und er hat das nicht mit Neid gesagt, Yeah. sondern wertschätzend. Y él no lo dijo con celos o con envidia, sino que lo dijo como una forma de alabar. Er wollte den Leuten eigentlich sagen, ihr seid doch wirklich gut von Jesus gesegnet. Él como que lo quiso decir como, wow, ustedes han sido muy bendecidos por Dios, Und da hat por Jesús. und da hat die Frau gesagt, ja, aber Pero entonces dijo la mujer, sí, pero wenn der Russe kommt, ist alles weg. si los rusos vienen, todo se va. Vor 50 Jahren. Hace 50 años. Also, was hatten die Leute? Die hatten Ängste, dass irgendetwas kommt, dass all das, was sie sich mühevoll aufgebaut haben, plötzlich über Nacht weg ist. Entonces, lo que podemos ver es que hay personas que tienen miedo de que todas las cosas por las cuales se han esforzado por construir, sencillamente puede desaparecer en cualquier momento. Ich gebe zu, dass das ein krasses Beispiel ist. Y yo les puedo dar un ejemplo loco. Aber es gibt so viele, viele kleine Dinge, da sind wir auch so. Pero para eso hay muy pequeñas cosas y son así. Ich habe noch alles da. Yo tengo todo. Der Kühlschrank ist noch voll. La nevera está llena. Naja, hoffentlich wird aber morgen nicht alles knapp.
Y gracias a Dios, mañana no se va a acabar las cosas. So die kleinen Dinge des Lebens. Las pequeñas cosas de la vida. Aber wir dürfen an der Erkenntnis festhalten, dass wenn wir Jesus haben, dass er wirklich alles im Blick hat. Y nosotros tenemos que mantenernos en el conocimiento de que cuando realmente nosotros tenemos a Jesús, Él tiene una mirada, Él mantiene su mirada en todas estas cosas. Das könnte uns helfen, Y eso nos puede ayudar. dass wir wissen, er hat das alles im Blick. Cuando nosotros sabemos que Él lo tiene todo bajo su mirada. Das ist ja der Schlüssel La llave zu einem erfüllten, sorgenfreien, angstfreien Leben, para tener una vida sin miedo, sin preocupaciones. könnte sein, Gottes Reich zuerst in meinem Leben. El reino de Dios primero en nuestra vida, en mi vida. Jesus primero. Jesús primero. Wisst ihr, ich bin dafür, dass wir solche Mützen anschaffen. Yo estaría muy contento de tener ese tipo, una gorra así. Punkt 3. El punto 3. Theorie und Praxis. Teoría y práctica. Wisst ihr, ich bin überzeugt, dass wir all das, was ich jetzt gesagt habe, dass ihr das alles schon wisst. Y yo estoy seguro de que todo lo que yo les acabo de decir, todos lo saben. Denn ich habe nichts Neues gesagt. Porque yo no les dije nada nuevo. Wir alle wissen, dass Jesus uns liebt. Y todos sabemos que Jesús nos ama. Wir alle wissen, dass er alles in unserem Leben unter Kontrolle hat. Nosotros sabemos todos que Él tiene nuestra vida, todo lo tiene bajo control. Wir alle wissen, dass unserem Gott aller Reichtum dieser Welt gehört. Y sabemos que todas las riquezas de este mundo le pertenecen a nuestro Dios. Und wir alle wissen, dass er so viele Versprechen gegeben hat, uns zu versorgen und zu uns umgeben. Y también Él nos dio tantas promesas para proveernos y también para darnos cosas. Wir wissen auch so vieles aus der Bibel, ne? Nosotros sabemos mucho de la Biblia. Wir haben eine Menge gutes, wertvolles Wissen. Y nosotros hemos leído muchas cosas que son maravillosas. Pero. Va. Die Praxis, La práctica. wie setzen wir das um, ne? ¿Cómo hacemos eso? Wie verhalten wir uns, wenn das mal so aufsteigt? ¿Cómo nos comportamos nosotros cuando nos paramos? Wir wollen ja nicht Angst haben. Wir wollen ja nicht Angst haben. Nosotros no queremos tener Wir miedo. wollen uns auch nicht sorgen. Tampoco nos queremos Wir preocupar. wollen auch nicht Jesus misstrauen. Nosotros tampoco queremos abusar de Jesús, Aber manchmal ist es da. pero muchas veces está allí. Obwohl er versprochen hatte. So. A pesar de que Él lo prometió. Und doch kommt das hoch. Y entonces viene, Was kann ich tun? ¿qué puedo hacer? Muss diese Theorie zur Praxis werden lassen. Entonces tenemos que hacer que esa teoría se convierta en una práctica. Mir ist noch einmal eingefallen, was ich euch schon erzählt habe. Y para mí me he dado cuenta de que algo que ya les he contado, Als ich da meine ganz schwere Chemotherapie hatte, cuando yo tuve esa difícil quimioterapia, da hatte ich ja mal einen Tag so 2, 3, 4 Stunden, wo es mir richtig schlecht ging. y yo tuve como dos veces cada 2 días, 2 o 3 horas, tiempos bastante difíciles, An einem Tag. Ne? un día. Sonst rundherum ging es mir verhältnismäßig gut, weil wir alle gebetet haben. Y lo demás, las demás horas del día, yo me sentía bastante bien porque todos ustedes oraron por mí. Aber an den einen Tag, Pero en un día da kam plötzlich sowas in mir hoch. venía eso como subía en mí Ich würde es mit Angst bezeichnen. y yo lo puedo describir como miedo. Und der Herr hat Gnade geschenkt. Y Dios me regaló su gracia. Das ist jetzt keine Formel, die ich so sage. Das ist jetzt kein Spruch, den ich so sage. Y no es ninguna palabra que puedo decir. Das ist wirklich Gnade Gottes. Er hat mich an etwas erinnert. Y yo puedo decir que solamente pudo ser gracia y me puedo recordar de esa palabra. Ich soll mich nicht ängsten. Yo no tengo por qué tener miedo. Und dann habe ich mich drauf besonnen. Ich habe gedacht, was immer jetzt auch passiert, Herr, du bist ja dabei. Y entonces yo siempre he pensado en eso. Tú estás aquí. Du gehst ja mit. Tú estás conmigo. Und überall, wo ich jetzt bin, da bist du auch. Y a todo lugar en el cual yo voy, tú estás allí también. Und da ist die Sache weg gewesen. Y entonces esa cosa se iba.
da war ich noch nicht gesund. y Nicht? yo no estaba todavía sano. Aber mir ging es besser. Ich habe gedacht, ja, Jesus ist okay. Pero para mí Alles gut. todo iba mejor porque yo pensaba, Jesús es conmigo. Wisst ihr, und solche Situationen, die haben wir doch so oft im Leben. Nicht? Wir wissen es, wie es sein müsste und trotzdem machen wir, wir machen doch, wie wir wollen. Y nosotros sabemos cómo es la situación, nosotros sabemos cómo debe ir la cosa, pero a pesar de eso como que no lo logramos. Also es braucht in unserem Leben, dass wir entsprechende Schritte gehen. Y es como que en nuestra vida tienen que ir los pasos correspondientes. Entweder wenn wir Angst haben, eine Entscheidung treffen, nein, ich habe jetzt keine Angst. Y entonces puede ser que cuando tengas miedo, toma una decisión y de esa manera ya no tengo más miedo. Oder ein Gebet, Herr, lass mich jetzt die Sorge überwinden. O hacer una oración y pedir, Señor, ayúdame a atravesar este miedo. Herr, ich will jetzt wirklich das tun, was du willst. Señor, yo quiero hacer realmente lo que tú quieres. Ich würde ja gerne was anderes tun. Yo no quiero hacer... Aber ich will tun, was du tust. Yo Was quisiera du willst. hacer otra cosa, pero yo quiero hacer lo que tú quieres. Dann erinnern wir uns vielleicht aber manchmal an so Worte auch, wer nicht sein Kreuz auf sich nimmt und mir nachfolgt. Nicht? Es gibt auch dieses Bibelwort, También está esa palabra de la wer mir nachfolgen will, der verleugne sich selbst und nehme sein Kreuz auf sich. El que quiera seguirme tiene que cargar su cruz, y, negarse y cargar su cruz. Nicht? Dann sagen wir, ach naja, ist das nur doch, Jesus, was nun? Soll ich nun, oder kann ich entspannt sein? ¿Cómo llego yo a eso? ¿Puedo mantenerme yo tranquilo a pesar de eso? Ja, Jesus macht uns Mut, Pero Jesús, ihm zu folgen. Jesús nos pide a nosotros y nos da a nosotros valentía para poder seguirlo. Ihn an die erste Stelle im Leben zu setzen. Y lo primero es ponerlo a él en el Das primer zu lugar. tun, was er will. Hacer aquello que él quiere. Oder was er sich von uns wünscht. Nicht? O aquello que él desea de nosotros. Er zwingt uns ja nicht. Él no nos obliga. Weißt du, wenn du den Eindruck hast, dass der Preis für Nachfolge manchmal zu hoch ist. A veces tú puedes sentir que seguirlo a él, el precio es muy alto. Nicht, dass du vielleicht sagst, wenn ich bin jetzt Christ und ich muss immer zu was tun, was Jesus will. Y a veces tú sientes, ahora yo soy cristiano y tengo que hacer todo lo que Jesús quiere. Wisst ihr, solche Gedanken sind nicht von Jesus. Ese tipo de pensamientos no vienen de Jesús. Es geht darum, dass du wirklich auf ihn ausgerichtet bist. Se trata simplemente de que tú te dirijas hacia él. Der Preis, den er bezahlt hat für dich, der war ungleich höher als der Preis, den wir manchmal bezahlen müssen für unsere El Nachfolge. precio que él pagó fue mucho más alto que el precio que a veces, el pequeño precio que nosotros tenemos que pagar por seguirlo. Wisst ihr, manchmal erlebe ich, wenn ich nicht so nahe bei Jesus bin A veces puedo experimentar ya cuando no estoy tan cerca de Jesús und ich muss euch bekennen, ich bin manchmal ganz schön abgelenkt. y yo a veces debo confesarlo, ¿no? Muchas veces me siento rechazado. Nicht? Dann hast du früh schon deine Termine im Kopf und was du alles machen musst und so. Man sorgt sich, dass man alles gut schafft. Entonces tengo a veces citas que tengo que hacer o a veces me preocupo porque tengo que lograr muchas cosas. Ein anderer steht früh auf und sagt, diese Woche habe ich 3 Arzttermine. Y entonces a veces veo y esta semana tengo 3 citas con el médico. Und dann muss ich noch zur Physio. Y después tengo que ir a fisioterapia. Und dann ist noch da und Y después otra cosa. muss ich noch zu 3 Geburtstagen. Y también tengo 3 cumpleaños. Also und du machst so viel und du denkst so viel und du kommst von Jesus weg, weil du dich mit vielen anderen Sachen beschäftigst. Y Oder entonces ich. tú haces muchas cosas, piensas muchas cosas y muchas veces eso hace que tú no estés tan cerca de Jesús. O al menos eso me pasa a mí. Und dann rutschen wir in diese weltlichen Verhaltensmuster zurück. Y entonces nosotros caemos de alguna manera como ese comportamiento de las otras personas. Und manchmal beten wir zu Jesus und sagen, Herr, ich habe jetzt dieses Problem. Porque a veces le pedimos a Jesús, oramos y decimos, yo tengo este problema. Bitte hilf du uns. Ayúdame. Und dann ist plötzlich Abend, Y entonces es en la noche, en la tarde, ist immer noch da. y el problema está ahí. Morgen früh, Mañana en la mañana, immer noch. está ahí todavía. Und dann sagt er, Jesus, du bist ganz schön langsam. Y entonces yo pienso, ay Jesús, tú eres muy lento. Geht das nicht schneller? Y no puede ir más rápido. Ich weiß nicht, ob wir schon mal so gedacht haben. Yo no sé si ustedes ya lo han pensado.
Machen wir nicht, nicht? Zumindest nicht bewusst. No lo hacemos, por lo menos no lo hacemos conscientemente. Aber wir verhalten uns manchmal so, ohne es zu merken. Y muchas veces nos comportamos así sin darnos cuenta. Ich habe mich so an Abraham erinnert. Yo me he recordado de Abraham. Der war fast 100. Él tenía ya 100 años. Und er hatte die Verheißung, ich mache dich zu einem großen Volk. Y entonces él tuvo esa promesa de que tendría un gran pueblo. Das hat er nun schon so oft gehört. Y él lo había escuchado tantas veces. Und er hat Gott wahrscheinlich auch schon so oft in den Ohren gelegen. Y Dios seguramente se lo puso muchas veces aquí en el oído. Nichts passiert. Y no pasaba nada. Irgendwann hat dann seine Frau gesagt, Una vez le dijo a su mujer. hey du, ich hatte noch eine junge Magd. La mujer le dijo, yo tengo una esclava. Besuch die heute mal, das sollte klappen. Visítala a ella para ver si lo logramos. Ihr wisst, wie es ausgegangen ist. Y ustedes ya saben lo que pasó allí. Es war eine Lösung. Esa no fue una solución. Aber es war keine göttliche Lösung. Pero no, esa era una solución, pero no era una solución que provenía de Dios. Nun will ich mich überhaupt nicht über den Abraham erheben. Yo no quiero de alguna manera dirigirlos hacia Abraham. Ich mache manche andere Sachen, Muchas veces yo también hago otras cosas, wo mir Jesus nicht schnell genug ist. donde Jesucristo no es tan rápido como yo creo. Versteht ihr? ¿Ustedes me entienden? Manchmal reden wir um Führungen. Ja, was soll ich machen? Muchas veces nosotros hablamos de dirección. ¿Qué debo hacer? Ich habe hier zwei Dinge, ich könnte so oder ich könnte so. Tal vez tengo dos cosas, yo podría hacerlo así, lo podría hacer así. Oder ich habe auch so bei meinen Vorbereitungen so an unsere Teenies gedacht. Y en mi preparación yo pensé en nuestros adolescentes. Nicht irgendwann erwacht ja in einem so die Sehnsucht nach einem Partner. Que en algún momento se va a despertar en ellos el anhelo por tener una pareja. Wie gehen wir daran an solche Problematik? ¿Cómo vamos nosotros a ir en ese tipo de problemáticas? Also einmal betrifft es ja die Teenies, ne? Esto tiene que ver con los adolescentes, Und zum anderen betrifft es die Eltern. pero también tiene que ver con los padres. Wie begleiten wir unsere jungen Leute? ¿Cómo acompañamos a nuestros jóvenes? Sind wir zufrieden, wenn sie endlich jemanden gefunden haben? ¿Estaremos contentos cuando ellos encuentren a alguien? Egal wen, aber Hauptsache. Igual, quién sea esta persona. Oder sagen wir, hey komm, lass uns beten. O vamos a decir, ven acá, vamos a orar. Wie oft haben wir unseren jungen Leuten es gesagt, weißt du, Jesus hat mit Sicherheit für dich einen Ehepartner in der Vorbereitung. Y cuántas veces hemos pensado, o qué tantas veces hemos pensado cómo Jesús, o cuando Jesús preparó un esposo para ti. Wisst ihr, wir haben so an unsere Gemeinde denken müssen. Ich möchte mal so ein bisschen dichter rankommen. Dicht an euch. Ich möchte euch ein bisschen näher treten. Hoy quiero ir más cerca de ustedes. In unserer Gemeinde gibt es ja auch viele Geschwister, die sind Singles. Y en nuestra iglesia hay muchos hermanos que son solteros. Weißt du, das ist ganz natürlich, wenn du den Wunsch hast nach einem Partner. Y es natural que tú tengas el deseo de tener una pareja. Aber weißt du, was das Wort Gottes sagt, wen du dir suchen sollst? ¿Y sabes qué dice Jesús sobre qué es lo que tú debes buscar? Muss ich weiterreden? ¿Debo seguir hablando? Eigentlich nicht, ne? Oder? Realmente no, ¿verdad? Ihr Lieben, trachtet zuerst nach dem Reich Gottes. Esfuércense por el reino de Dios. Denkt an die Mütze. Piensen ustedes en esa gorra. Jesus primero. Jesús suerte. Noch ein Gedanke. Solo un pensamiento. Manchmal werden wir müde.
Algunas veces estamos cansados. Also ich meine jetzt nicht, wenn dir 12 Stunden Schlaf fehlen. No hablo de antes de dormir las 12 horas que dormimos. Die fehlen jedem öfter mal. Ne? Algunos. Aber manchmal werden wir müde auch im Glauben. Manchmal werden wir müde im Warten auf Jesus. Muchas veces estamos cansados esperando a aquellas cosas que nos prometió Jesús. O también en la fe, también en la fe. Manchmal werden wir auch müde im zuerst nach dem Reich Gottes trachten. Y muchas veces estamos cansados primero en buscar el reino de Dios. Dann braucht es eine Glaubensstärkung. Entonces necesitamos fortalecernos en la fe. Die Gemeinschaft mit anderen. La comunión con otras personas. Ein Gespräch. Hay una conversación. Ein Fürbittgebet von einer Schwester, einem Bruder für dich. Una oración de intercesión. Oder eine Ermutigung. O si no, alguien que te anime. Komm, wir gehen halt gemeinsam durch. Vamos, nosotros iremos contra esto. Gottes Reich zuerst. Primero el reino de Dios. Jesus zuerst. Jesús primero. Herr, lass mich dir nahe sein und bleiben. Das darf unser Gebet sein. Señor, permíteme estar más cerca de ti. Esa debe ser nuestra oración. Betrifft alle Bereiche unseres Lebens. Eso tiene que ver con todas las áreas de nuestra vida. Unser Berufsleben, unser Familienleben, unser Gemeindeleben. En nuestra vida, en el trabajo, en nuestra vida, en la congregación, en nuestra vida, en nuestra familia. Herr, wo willst du, dass ich stehe? ¿Dónde quieres que yo esté? Wisst ihr, wir haben heute so wundervolle Zeugnisse gehört. Por lo menos ustedes saben que nosotros hemos escuchado hoy hermosos y maravillosos testimonios. Und wir haben ganz bewusst gefragt, was habt ihr für Gaben? Was habt ihr früher in euren Gemeinden getan? Y entonces nosotros preguntamos de una manera muy consciente, ¿cuáles son tus dones? ¿Qué has hecho tú en tu iglesia anterior? Das hängt nämlich mit dieser Frage zusammen. Jesus zuerst. Y eso tiene que ver con esta frase, Jesús primero. Gottes Reich zuerst. El reino de Dios primero. Du kannst natürlich überall fragen, wo ist Gottes Reich? Nicht? Und wir gehören ja alle zur weltweiten Gemeinde Jesu. Nicht? Aber, No tiene que ver con preguntar afuera, el reino de Dios primero. Eso tiene que ver con toda la iglesia en todo el mundo. Nicht? Aber jetzt haben so viele Geschwister gesagt, wir wollen hier Mitglied werden. Y nosotros tenemos tantos hermanos que quieren ser miembros acá en la iglesia. Jetzt ist für diese Geschwister und natürlich auch für die anderen, die zu uns gehören, Gottes Reich hier müssen wir bauen, hier wollen wir bauen, hier dürfen wir bauen. Entonces tenemos que decirle que el reino de Dios debe ser construido primeramente aquí. Gottes Reich zuerst. Primero el reino de Dios. Jesus zuerst. Jesús primero. Ein letzter Gedanke. El último pensamiento. Wenn wir dieses Wort so hernehmen, trachtet zuerst das nach dem Reich Gottes oder so ähnlich. Cuando nosotros escuchamos esta frase, esfuérzate por el reino de Dios. Dann geht es nicht so einfach darum, Leute, denkt immer dran, vergesst den lieben Gott nicht. Y entonces no tiene solamente que ver, gente, no, siempre piensen en el amor de Dios, no lo olviden. Sondern das Wort Gottes macht uns ja Mut. Hey, strebe danach. Y la palabra de Dios siempre te da valentía y te dice, esfuérzate por eso. Begehre es, im Reich Gottes mitzuarbeiten. Trata de siempre trabajar en el reino de Dios. Entwickle eine Leidenschaft. Desarrolla una pasión. Es geht um die Frage, wo ist dein Herz? Y se trata de una pregunta, ¿dónde está tu corazón? Trachte zuerst nach dem Reich Gottes, ist die Frage, wo ist dein Herz? Tú te esfuerzas por el reino de Dios, ¿qué está primero? Wo ist dein Herz zuerst? ¿Dónde está tu corazón primero? Betonungsstrich auf dem Wort zuerst. Y aquí estoy poniendo énfasis a la palabra primero. Ich möchte dir Mut machen. Yo te quiero a ti animar. Dass du wirklich diese Worte trachte zuerst nach dem Reich Gottes. Que ustedes realmente estén muy pendientes de esa palabra. Esfuércense por el reino de Dios. Oder Gottes Reich zuerst, Jesus zuerst. O el reino de Dios primero, Jesús primero. Dass du diese wenigen Worte mitnimmst. Also, wenn du heute nichts weiter mitnimmst als diese 5 Worte, Gottes Reich zuerst und Jesus zuerst. Si tú por lo menos no has agarrado muchas de las palabras que yo te he dado hoy o no las has aceptado, por lo menos llévate esas 5 palabras, el reino de Dios primero y Jesús primero. Im Spanischen sind 7 Worte, nicht? Ja. Okay. Ya me darán Gut, okay. Also,
So, ihr wisst aber, was ich meine. Wenn ihr das mitnimmt von heute und das in eurem Leben bewegt, da haben wir heute viel gewonnen. Si ustedes pueden tomar esas 7 palabras y pueden mover su vida, entonces para mí es suficiente. Und wisst ihr, wenn wir dann alle erst unsere Mütze aufhaben, Y entonces, wo drauf steht Jesus zuerst, y entonces tenemos que tener esa gorra que diga Jesús primero. dann machen wir ein Foto von uns ein. Y entonces hacemos una foto So, con eso. aber Spaß beiseite. Entonces, espero que tengan mucha diversión. Also es ist so sehr wichtig für uns, Es muy importante para nosotros wenn Jesus wirklich die Hauptperson in unserem Leben ist cuando Jesús es la persona principal en nuestra vida. und gleichzeitig auch die Gemeinde, zu der wir gehören, an welchem Ort auch immer. Y igual, esa iglesia a la cual nosotros pertenezcamos, Ich wünsche euch, dass ihr so innerlich erfüllt seid, yo dass deseo, euch das glücklich macht. yo deseo que todos ustedes estén llenos y que todos puedan estar muy contentos, muy alegres. Ich weiß nicht, ob ich das schon mal so gesagt habe, es gibt ja immer mal so, da gibt es so Situationen, ach, da stöhnt man, wenn man an seine Gemeinde denkt. Y muchas veces hay situaciones que uno dice, Habt ihr schon mal gestöhnt über die Gemeinde? cuando uno piensa en la congregación, en la iglesia. Also ich habe schon manchmal gestöhnt, Y hay cosas que, bueno, que... aber immer wenn ich wieder hier gewesen bin, dann geht es mir gut. Pero cuando yo vuelvo aquí, o he estado aquí, entonces me va bien. Amen. Amén. Die Zeit ist vorangeschritten. Die Zeit ist schon sehr weit. Ya ha pasado bastante, ya el tiempo ha culminado, ha llegado a su fin. Ich möchte unseren Bruder Tommy bitten, noch mit uns zu beten. Y le voy a pedir al hermano Tommy que venga para orar por nosotros. Und dann singen wir noch ein Lied und schließen dann mit dem Segen ab. Ja? Y entonces cantamos una canción y luego culminamos. Keine Gebetsgemeinde. Bloß beten. Okay. Ja, lass uns beten. Vamos a orar. Vater, danke, dass du uns zeigst, was wirklich wichtig ist. Gracias, Señor, porque, por mostrarnos y darnos lo que es importante realmente. Und danke, Jesus, dass du uns zeigst, dass du uns deinen Himmel zeigst und aufgetan hast. Gracias, Señor, porque tú nos muestras todas las cosas que tú tienes para nosotros en el cielo. Herr, dass wir durch dich, Jesus, den Vater wirklich sehen und leben und erleben dürfen. Porque a través de ti, Jesús, nosotros podemos experimentar y conocer a nuestro Padre. Herr, wir wollen uns nicht gefangen nehmen lassen von dieser Welt, Nosotros no queremos ser tomados presos por este mundo, sondern unser Herz soll dir wirklich ganz gehören. sino que nuestro corazón debe pertenecerte a ti completamente. Und so lass uns wirklich auf dich hören und tun das, was du sagst. Y nosotros queremos escuchar y hacer exactamente lo que tú dices. Ich bitte dich, Heiliger Geist, dass du unsere Herzen in der kommenden Woche nicht nur zu unseren Herzen sprichst, sondern dass du uns auch Mut machst, Schritte zu gehen. Yo te pido, Señor Espíritu Santo, que no solamente hables a nuestro corazón, sino que también nos des la valentía para dar los pasos siguientes. Denn wenn wir sie nur hören und nicht tun, dann werden sie auf den Boden fallen. Porque si ustedes escuchan y no hacen, ustedes caerán en el piso. Und die Kraft, die in deinen Worten ist, wird verloren gehen, weil wir es nicht tun. Porque la fuerza que está en tu palabra se perderá, porque no hiciste aquello que debías hacer. Vater, ich bitte dich, dass wir dieses Jesus zuerst hören und tun. Señor, yo te pido, Jesús, nosotros te pedimos que nosotros ese Jesús primero podamos escucharlo y hacerlo. Danke, dass wir uns nicht Sorgen brauchen, weil du unser Herr bist, der uns gut führt. Gracias, Padre, porque nosotros no necesitamos preocuparnos, porque tú eres el Dios que nos provee. Und dass all das, was wir wirklich brauchen, du uns gibst.
Y todo lo que nosotros realmente necesitamos, tú nos lo das realmente. Deine Gerechtigkeit zieht vor uns her Tu justicia está delante de nosotros und deine Herrlichkeit folgt uns, y tu misericordia nos sigue, weil du in uns lebst. porque tú vives en nosotros. Danke dafür, Jesus. Gracias por eso, Jesús. Amen. Amén.